Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda wa mawalah, amma ba'd. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, puji dan syukur mari kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat dan rahmat yang senantiasa terlimpah tercurah kepada kita. Salawat dan salam mari kita sampaikan kepada junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat kepada beliau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan hidayah Allah, kita bisa berhadir di tempat ini untuk kembali bersama-sama mengkaji atau memperdalam atau menuntut ilmu pengetahuan, yang mana menuntut ilmu ini adalah fardu ain atas setiap muslim. Di dalam pembicaraan kita sebelum bulan puasa kemarin, kita masih membicarakan asma Allah yang pertama, yaitu Allah. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah, kata Allah, Kuciptakan jin dan manusia itu melainkan untuk mengabdi atau beribadah kepada-Ku. Di dalam tafsir ada yang disebut dengan untuk mengenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hakikat penciptaan kita ini, hakikat kita berada di dunia ini tidak lain adalah untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengenai ibadah ghairu mahdah, ibadah nang sudah tertentu atau ibadah nang sudah ditentukan oleh Allah, seperti salat, puasa, zakat, haji, dan lain sebagainya. Dan ada ibadah ghairu mahdah, ibadah nang kadada batantu, artinya pada saat pian handak karena Allah, itu adalah ibadah. Pada saat pian bertemu dengan orang lain, pian memberikan senyum lillah, untuk Allah semata-mata, itu adalah ibadah. Kemudian pian menyampaikan sesuatu, kawan tatawaan, membuat orang bahagia, niatkan untuk membahagiakan orang lain, itu adalah ibadah. Jadi begitu luas pengertian ibadah ini. Dan akhirnya kalau itu bisa kita laksanakan, maka asma Allah nang bangaran Allah ini, gugurlah kita menjadi yang namanya Abdullah, hamba Allah. Kalau sudah gugur di hamba Allah, berarti tidak ada lagi penghambaan pian, tidak ada lagi ibadah pian, hidup dan mati pian. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Kadada lagi nang li, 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 li biniku, li kepala rutan, li supaya lakas bulik pada sini, kadada lagi. Karena sudah tahu ma'rifat dengan Allah, kadada lagi terbersit di dalam hati pian itu handak nang lain-lain, semuaan tatuju kepada Allah. Nah, nang di situlah semuaan ibadah kita itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pian misalnya sembahyang tapi kada lillah, iya nang jar urang maluluasi burit luang. Kenapa? Karena kada lillah. Aku jar supaya remisi tabanyak tahun ini. Nah, aku jar supaya capat aku nih digawiakan kaluar. Nah, itu lain. Ya kalo, kada lillahi ta'ala lagi, karena kalau kada lillah berarti kada Abdullah. Kada Abdullah, kada hamba Allah. Kalau kita hamba Allah, maka kita berusaha semuaan aktivitas kita, napas kita, bajalan kita, makan kita, mandi kita, babaju kita, bagalang jam hanyar, utas nang kaya mata sapi misalnya kan. Kalau pang nah, utas mata sapi, mamakainya ni apa niatnya? Nah, makanya ujar Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat." Penting banar pian niat nih. Nah, jadi niat ini bujur-bujur pasang dahulu. Jadi misalnya kita handak misalnya baca Quran nih, tangah malam bangun, nah baca Quran. Hati ini takuni dulu. Napa? Anu jar, supaya penjaga melihat, jadi nyaman aku lakas kena keluar. Nah, tu lain dah niatnya, capati ubah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Lurusakan niat ulun ni nah. Lurusakan hati ulun ni nah. Supaya kadada lagi terisi nang di dalam hati ini selain daripada Allah. Selain daripada Allah. Nang lain jangan. Karena bila niatnya kaya itu, maka akan tercatat sebagai amal soleh. Kalau niatnya nang lain, maka akan menjadi amal salah. Nya sedikit aja salah lawan saleh ya kalo. Han. Kalau niatnya karena Allah, amal soleh. Tapi kalau lain, berarti amal salah. Nah, di sini akan menjadi Abdullah. Nah, kemudian ujar Imamul Ghazali, syarat untuk menjadi Abdullah itu ada empat macam. Ada empat macam syarat untuk menjadi Abdullah. Yang pertama, la yara ghairallah. La yara ghairallah. Artinya, ia tidak melihat akan selain Allah. Han. Ia tidak akan melihat selain Allah. Ini perlu dilatih. Kalau kadada latihan batinnya, musyahadahnya, pasti sudah kada ingat tarus. Maka bila kada ingat ini, kalakuan macam-macam. Bila kada ingat nih, duit kawan dijuhut, diambil. Nah, nang nu, nah, mengayo basabun mainnya. Nah, kenapa kada ingat lawan Allah? Nang nu mengayo ngambil sabun. Nang nu tahu kalo nang nu? Nah, burung katutut nih kan ya kalo. Nah, burung katutut, bah. Ini pian berat menjaga burung katutut nih ya kalo. Berat. Maka di sini ujian paling besar tuh iya menjaga burung katutut tuh. Jangan sampai keluar pada sarang. Kalau keluar pada sarang, berbahaya. Bukan bahaya lagi, berbahaya. Hah, betasdidnya tiga. Dijaga bujur sarang burung ni nah. Dijaga bujur. Karena dosa di antara dosa besar anggota tubuh kita itu mata, tujuh anggota, tujuh tempat neraka tuh nah. Dua mata, dua telinga, muntung, parut, dua tangan tertinggal. Dua tangan dulu. Jadi dua mata, dua telinga, muntung, tangan, parut, di bawah pada parut. Ya sarang burung katutut tadi. Imbah itu hanyar batis. Tujuh anggota tubuh ini menggambarkan tujuh pintu neraka. Itu dijaga. Berat, memang berat, tapi itulah ujian iman seorang muslim. Kaya apa guru jar mun nang nah mengayu tarus? Bawa puasa. Karena si nafsu itu ketika diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya ditakuni oleh Allah. Hai nafsu, man ana? Nafsu menjawab, ana ana wa anta anta. Tuhan manakuni, hai nafsu, man ana wa man anta? Ujar Tuhan, siapa aku dan siapa ikam? Ujar nafsu, ana ana wa anta anta. Jar kita apa? Ikam ikam, aku aku. Oh, ujar Tuhan, cakah ini. Masukakan dalam api. Wah, 1000 tahun. Bangkit, takuni pulang. Sudah 1000 tahun dimasukkan dalam api. Ditakuni pulang. Ujar Tuhan, eh nafsu, man ana wa man anta? Apa jawab nafsu? Ana ana wa anta anta. Aku aku, wahai Tuhan, sampian sampian. Oh, ujar Tuhan, masih kada mau kah lagi ini balamah nih, masukakan pulang. Masukakan pulang. Han. Sampai 2000 tahun dalam cerita itu dipadahkan nafsu itu dimasukkan ke dalam neraka. Dibangkit tatap inya kada mengakui Tuhan tu Tuhan. Imbah itu nafsu dilapari Tuhan, kada diberi makani. Liut nafsu nah, liut. Kada kawa apa-apa lagi. Lamah inya. Lamah kan nafsu ni habis sudah puasa tu lamah. Nah, ditakuni, "Hai nafsu, man ana wa man anta?" Jadi ujar nafsu, "Anta Rabbi wa ana Abdullah, wa ana abdun. Ana abdun wa anta Rabbi." Ulun hamba ya Allah dan pian Tuhan. Sudah dilapari hanyar. Nah, jadi pian godaan di dalam sini nang paling berat itu, itu iya nah menjaga burung ni nah. Dan itulah ujian kita paling besar, ujian iman kita di dalam sini. Makanya ujar ulun, di dalam sini pang nang paling nyaman kita handak taubat, taubatan nasuha. Kadada nang pian pikirakan lain di sini, coba pikirakan ibadah. Sampai waktu sembahyang di blok-blok tu nah. Tu ulun lihat nang sembahyangnya kada tapi banyak. Ngalih guru ai sembahyangnya, kada. Kadada banyunya, tayamum. Apa ngalihnya? Ya Allah. Nah, tayamum kada ngalih-ngalih jua, imbah muha dua tangan daham. Bis dah. Ada niat, pasti ada jalan. Di sini pian untuk memperbaiki diri. Amun di sini kada kawa, di luar pulang am. Karena di luar itu ujiannya lebih besar daripada di dalam sini. Di dalam sini kan pian sudah nyaman banar. Nyaman banar jar. Imbah nyaman kalo imbah jamnya datang ada nasi. Ya kalo kada mikirakan kipa, kipuk pian mikirakan di mana cari baras hari ini, kadada. Alhamdulillah, disyukuri itu. Nah, menjaga nafsu ini nah paling berat untuk kita. Maka Rasulullah menganjurkan lawan kita untuk mengurangi, menghilangkan, bukan menghilangkan, meredam gejolak nafsu ini dibawa puasa. Nyaman banar mun pian puasa Senin, Kamis. Kawa pian latihan. Senin, Kamis, kawa latihan. Alhamdulillah. Kada ada tempat pian nah, kecuali nah, mun ingat lawan Tuhan di mana aja nyaman. Insya Allah kalau makrifat dengan Allah ini ada dalam hati kita, kada bakalan inya melakukan perbuatan-perbuatan nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena la yara ghairallah. Kadada nang dilihatnya kecuali Allah. Bila handak maambil, kelihatan di situ Allah. Bukan Allah bertempat di situ, kada. Pinandu. Nah, pinandu. Nah, inilah makam orang-orang nang makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Abu Bakar pian lebih tinggi lagi tingkatan keimanannya kepada Allah. Ujar Rasulullah, seandainya tuh iman Abu Bakar ditimbang dengan iman seluruh makhluk nih, masih berat imannya Abu Bakar. Abu Bakar mengatakan, "Ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitallahi ba'dahu." Ujar Sayyidina Abu Bakar, kadada aku melihat sesuatu itu kecuali aku melihat Allah sesudahnya. Han. Jadi bila sini entak memandang, langsung musyahadah jadi. Melihat benda apa aja, baik nang bergerak maupun nang berdiam, langsung musyahadah sidin jadi, pinandu dengan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya kita belajar Asmaul Husna ini, mudah-mudahan kita dapat makrifat Allah ini dan kita diberikan hidayah oleh Allah. Pada saat kita handak nang kada baik, kita ingat kepada Allah. Pada saat kita handak berbuat baik, kita ingat ini adalah hidayah anugerah dari Allah. Pada saat kita handak mengerjakan sesuatu, kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kata Imamul Ghazali, "Wala yaltafitu ila ma siwallah." Ia tidak menoleh kepada sesuatu selain Allah. Ia tidak, nah, karonaan nih. Apabila inya beranggapan bahwa nang menyebabkan mati itu adalah corona, kapir inya. Bila baanggapan mati itu karena corona, kapir. Han, dalam segi etikat keyakinan kita, corona itu adalah sebab nang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk azal seseorang. Inya mati ini macam-macam, likulli syai'in sababa. Bagi sesuatu itu ada sebab. Ada nang kaguguran kupiah mati. Sakalinya batu 5 kilo dacing dalam kupiah gugur. Ana dahi, mati. Ya kalo? Ada nang bajalan tacucuk duri rukam aja. Mati. Sakalinya imbah tacucuk duri rukam, inya kancing manis. Wah, kancing manis. Penyakit wahini nih ngarannya nih. Nah, lalu anu, buruk, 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 mati. Ada jua nang sebab tatawa kanyanyaringan, mati. Hahaha, up, up, langsung mati ada jua. Han. Ada jua nang di YouTube tu rahatan sembahyang, nah, mati. Han. Jadi masalah mati sebab macam-macam ni Allah nang tahu. Kita nang penting minta, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Minta kita supaya dalam keadaan husnul khatimah. Nang matinya tu nang kaya apa kah? Nang penting husnul khatimah. Itu nang kita, makanya setiap subuh tu, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Han. Ada pandangaran kawan hanyar kawin ni, "Ya Allah biha, biha mamanya, biha mamanya," nang kaganangan. Maksudnya minta supaya husnul khatimah. Meninggalnya karena garing kah? Karena misalnya tagugur kah? Karena penyakit misalnya darah tinggi kah? Apakah itu likulli syai'in sababa? Bagi sesuatu itu ada sebab. Nah, bagi orang yang makrifat kepada Allah, pinandu dengan asma Allah tadi, maka inya kadada manilik sesuatu pun kecuali Allah. Ini, ini, jar. Ikam dapat remisi, alhamdulillah, rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kaya apa adabnya? Terima kasihlah Pak Bahroraji, terima kasihlah Pak, terima kasih. Nah, artinya berterima kasih lawan manusia. Karena semuaan itu perantaraannya lewat manusia. Adab ngarannya di situ. Kada sidin nang memberi remisi, kada. Allah Subhanahu wa Ta'ala menggerakkan hati orang-orang nang memberikan remisi lawan kita. Hati orang tu digerakkan oleh Allah. Pak, jadi sudah. Nah, pacang dikirim dah berkas nih. Dibaca oleh Pak Edi. Di mana nih kada ada Runi? Kada ada Runi, bahasa ketik. Padahal kada termasuk belum. Kada termasuk. Oh, si anu kada ada, masukkan bahasa. Masukkan ketik pulang bahasa. Nah, asalnya kada ada. Tapi karena rahmat dari Allah, inya tatulis bahwa dapat remisi, maka berbagai macam cara sehingga remisi itu inya dapat. Lalu ke mana pandangan kita? Pandangan kita kepada Allah. Lalu syukur kita ke mana? Syukur kita kepada Allah. Syukur kepada Allah, terima kasih kepada manusia. Jangan syukur pada, "Bah, ini Allah aja matur, wah, kada usah, nah, sombong pulang." Bah, itu lain. Ya kalo? Ini jar Allah menentukan aku dapat remisi ini, kada usah berterima kasih lawan siapa pun. Nah, kadada adab ngarannya itu. Kadada baisi akhlak. Kadada baisi akhlak. Jadi adab akhlak tetap kita pelihara. Tawajuh hati kita tetap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga dan keempat, wala yarju wala yakhafu illa iyyah. Artinya, ia tidak mengharap dan tidak takut kecuali hanya kepada Allah. Nah, ini jar ulun tadi. Tidak mengharap, tidak takut, hanya kepada Allah. Hati kita tuh jangan sampai ada takutan lawan makhluk. Jangan sampai ada takutan lawan makhluk. Umpamanya pang guru jar, di situ orang gila. baparang, kita handak lewat. Kita kada takutan lawan makhluk, kada. Tetapi kita mengambil takdir nang lain. Karena hidup ini diberikan Tuhan akal, ada pilihan. Pada saat Sayyidina Umar handak masuk ke sebuah kota nang di situ menyebar wabah ngarannya taun, lebih ganas daripada corona. Di zaman Sayyidina Umar itu ada ngarannya penyakit taun. Itu lebih ganas daripada corona. Itu hampir 500.000 nang matinya sekotaan itu. Pada saat Sayyidina Umar handak masuk, ujar sahabat, "Wahai Sayyidina Umar, jangan masuk. Di situ sedang pandemi taun." Ujar sahabat nang lain, "Wahai Umar, kita masuk. Kalau Allah takdirkan kita kena, kita kena. Kalau Allah takdirkan kita kada kena, kita kada kena." Oh, sahabat gin inya berdebat jua. Lalu ujar Sayyidina Umar, "Aku pulang ke Madinah. Aku keluar dari takdir yang satu menuju takdir yang lain." Kada masuk Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, ayo, kaya apa Sayyidina Umar? Malaikat haja bisa dibahas sidin, Sayyidina Umar. Han. Sungai Nil haja kada wani lawan Sayyidina Umar. Iblis haja takutan lawan Sayyidina Umar. Tapi pada saat handak masuk ke kota nang pandemi taun itu, sidin mamilih bulik. Bukan takut lawan penyakitnya, kada sidin. Tapi jar sidin, aku menghindar takdir yang satu menuju takdir nang lain. Jadi kita memang takutnya ini bukan artinya takut ranjah buta, kada. Di situ orang gila baparang. Banyak ada apa jar. Baparang aja jar. Hihi. Mancubai anu jar, kajian nang bahari. Belalu, lalu bak timpasnya, tatawa ai, permisi lah aja. Tatawa. Tapi pada saat itu mun Tuhan mentakdirkan luka, ayo. Mentakdirkan luka pada saat itu, takdirnya mati lawan orang gila. Nah, mahindar sidin. Di situ ada harimau hamuk. Kita datangi. Wah, umpama didatangi. Mendatangi kita menghindar. Nah, pilihan ada pada kita. Amun kita bisi keyakinan nang kuat, jalan. Karena tidak ada yang bisa memberikan binasa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ada yang memberikan sesuatu keburukan kepada diri kita kecuali izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kita yakin, berangkat. Tapi amun ada jalan lain, memutar ja. Bukan takut kepada makhluk itu, kada. Nah, itu pelaksanaan daripada nang ngaran hanya kepada Allah kita takut dan hanya kepada Allah kita berharap. Nah, jadi itulah Bapak dan saudara-saudara sekalian, mudah-mudahan asma Allah nang bangaran Allah ini bisa meresap lawan hati kita, jalannya kadada lain, dibanyaki manyambat asma Allah itu. Allah, Allah. Hu Allah. Hu Allah. Latihnya kayak apa? Latih di zikir nafas. Tarik, hu, keluar, Allah. Hu, masuk, Allah. Hu Allah. Duduk pian, maka pianlah amun garing, ulun nih garing parak 20 hari semalam. Uma, ibadah nang ritual nang baca Quran apa, bah kada kadapan kawa. Apalagi kina handak sakaratul maut. Amun kada nang keluar napasnya jua nang kita ingatakan nah, hu Allah, hu Allah. Nyaman banar itu manu melaksanakannya. Oh, sambil duduk, sambil duduk. Oh Allah. Handak nyaman lagi bapajam. Oh Allah. Pinandui aja itu. Itu untuk mamula apa, memusyahadahkan atau melatih asma Allah. Oh Allah. Oh Allah. Setengah jam cobai lah. Allah. Napa aja kawan pina ungut-ungut nang itu rajin kada baduit pulang ja kawan kan. Kada tahu inya nih melatih lapal asma nang hu Allah, hu Allah tuh kada tahu. Nah, duduk inya nah. Nah, bersandar inya di dinding tuh nah. Kawan becatur di higanya nah. Allah. Bisa jua sambil becatur. Allah. Allah. Kuda, Allah. Lajuk, Allah. Latihan tarusnya nah sambil catur. Nah, sambil becatur. Sambil maangkat banyu, Allah, Allah. Nah, sambil buka-buka atau senam pagi, Allah. Sambil senam kawa jua. Latih itu, latih. Mudah-mudahan barikit di dalam hati. Amun barikit di dalam hati, ha, kada kakaruan Allah. Kada jadi. Karena ada iman. Dilatih itu. Mudah-mudahan kita sabarataan dapat hidayah petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dosa semua kesalahan kita diampuni Allah, amal ibadah kita diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan kita diberikan umur yang barakah, rezeki yang barakah. Mudah-mudahan dengan semua itu kita bisa menghadap Allah dalam keadaan bersih dan kita kembali bisa dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ulun mohon ampun, mohon halal, mohon rida kalau ada salah dan hilap. Dan mari kita tutup pengajian kita dengan sama-sama mengajarkan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.